masak sop pasta. Karena beberapa hari ini aku agak kurang enak badan, jadi aku memutuskan untuk masak yang simpel aja. Bahan utamanya dari kaldu tulang. Biasanya aku suka simpen kaldu tulang itu di freezer. Jadi suatu waktu aku butuh, aku tinggal ambil dari kulkas. Kita mulai, bahan-bahannya mudah sekali. Ikutin video ini. Terima kasih sebelumnya. Jangan lupa subscribe yang belum, like and comment untuk saran. Terima kasih ya, terima kasih sekali. Kita mulai. Resep simpel kali ini, sup kaldu. Kaldu murni. Aku pakai kaldu daging, boleh pakai kaldu sayur. Lalu pasta, aku pakai jenis makaroni, cuman bentuknya agak panjang. Kita boleh pakai pasta apa aja. Lalu kacang polong beku dan sedikit garam. Kita siapkan panci, beri sedikit air, lalu didihkan dengan api kecil. Kenapa diberi sedikit air? Karena kaldu yang saya punya kaldu yang benar-benar murni, jadi kental sekali. Setelah airnya mendidih, kita masukkan kaldu. Ini kaldu yang dibikin selama 18 jam, slow cooker. Nanti setelah agak berasa kita masukkan pastanya. Lalu kita masukkan pastanya. Kita tunggu sebentar. Lalu kita beri garam. Nanti kita koreksi rasa karena kaldunya tanpa garam. Jadi kita kasih garam sedikit. Setelah mendidih, masukkan polong. Lalu kita tutup. Tunggu beberapa menit. Setelah kurang lebih 7 menit, pastanya sudah matang. Kita angkat, siap dihidangkan, hangat-hangat. Sup pasta siap disajikan. Nah, siap disajikan. Sup pasta. Mudah kan? Selamat makan. Oh ya, sehat-sehat ya untuk semuanya. Jaga kondisi badan, makanan yang bergizi. Semoga kalian selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Terima kasih. Selamat makan.